Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits! Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon nochi, bon nochi. Bon nochi. Bon nochi. Bon nochi. Welcome na e podcast awe di Cacho Spierto. Segun mi nos ta di 15? Sí, 15. Ey, nos tin 15 caba, hopi bon. Bayendo tremendo duro. Yes, y awe nos tin un special guest, nos tin um, un tópico hopi interesante ku nos kier um, papia over di djele. Ya ku e siman aki tabata e, e, e resultadonan di e uh, eerste tijdvak geslaagden a, a wordo um, bekend. Um, ta tin hopi, hopi um, fiestanan e último dianan aki. Hopi hende contento, hopi mayornan um, relieved, muchanan contento. Um, y p'esei eigenlijk nos a decidí ku nos a kies e tópiko um, di awe. Y nos tópiko ta eigenlijk um, si nos studiantenan ta studia net net. Kiko, kiko ta net net? Kiko ta, um, nos ta papiando di zaasjesmentaliteit. Um, kon esei um, um, eigenlijk nos ta wak esaki na aan de hand di e resultadonan. Nos, um, of course, nos tin ku tene kuenta ku COVID, ku um, durante COVID e, e, e forma di konta puntonan ta, ta a wòrdu aangepast. Pero tòg e ta algo ku mi ta haña ta hopi interesante ku nos papia di dje awe nochi. I pe esei nos tin un special guest, um, ta un docente, um, Erik Fink. Um, welcome. Um, prome ku nos kuminsá na mi duna tòg un introdukshon di kiko e podcast aki ta. Um, nos ta Cachó Spierto, nos tin tres um, host. Um, na mi banda drechi mi tin Leo Henriquez, ku tambe tin un sekshon di biña um, durante... Um, lubida ku mi ta dosis sola oh, yeah, facem yeah, yeah, veneno. Yeah, of course, of course. En, eh, e, e tur stofnan eh, peligroso ku nos anda con ele. Y nos no pone mucha atención último tempo, pero nos bin back. Ja, ja, ora ei, bo tin ku bin ku, ku, ku un par di tópiko pa nos bai uh, diskutí esei. esei. Bisa LNG, pero ja, nee, Anto na mi banda robes mi tin Sharina Henriquez. Um, Sharina, abo tambe ta gusta papia over di tópikonan ku ta inkluí derecho, derecho di, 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 di consumidor, derecho di... Hende. Di hende. Muchanan. Anto, um, mi persona, Melissa Stamper, um, mi ta gusta um, richt mi mes riba seccion di cuido. Um, den podcast aki nos ta proba di trece diferente topico, manera bo ta comprende. Topiconan den un forma critico, fair y independiente. Independiente den sentido cu nos no ta lidia na niun color politico of bedrijf of instancia. Um, mi no sa si boso kier eigenlijk um, papia over di e episodio ku nos hasi siman pasá. Um, ami, ami haya reaccion. Mi no sa di si boso. Ami tambe. Siman pasá nos ta tin um, Hubert Dirks di FTA. Aki nan, anto ta eigenlijk nos part 2 voor di e, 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 e episode over di si e Rubiano no kier traha den sector di turismo. Erik, mi no sa si bo a volge. Nos ta tin eigenlijk dos episode di esaki, unda ku nos ta tin Jan van Nes, ku a papia for di banda di e dunadó di trabou. Anto siman pasá nos ta tin eigenlijk di ese di banda di e sindikatonan. Amo haya diferente reakshon ku hendenan a ègt hayele un lively discussion i ta tin hopi kos ku a wòrdu bisá ku nan no ta ta sa. Mi no sa kiko aba tende, Leo. Amo e tende otro. Amo tende ku nan a stop di wak pasobra e ta tiki saai. Oh, ok. Esa e reakshon. E ta tur kos. Ja, well, e nan bo tabatin diferente. Sí, ta diferente. Diferente reactie. Mi no sa manera si abo a haya reaccion, Sharina. No, mi no tende nada, dus. Mi no sa si esei ta bon of ta malo. Mi no tende nada. Okay. A mi mes, a mi mes a haya bon ku cierto informacion. Ku pa mi ta mesun kos ku mi a tende informacion ku den tur e añanan ku mi ta traha den periodismo ta un tiki nobo pa mi. Esei ta ta bon. I ainda ta keda aktual pasobra e prijsnan di manera nos sa di gasolina subi drasticamente atrobe e ta bai subi meskos ku e e otro ba bisa alimentacion tambe na Aruba. Hopi pro ya tin hopi problema ku esei pero bo ta wonder e ora kon un banda bo tin e ora gobierno ta bisa e ta bai super bon ku turismo. Nos tin hopi entrada mas ku nunka. E lunanan di aprel ku mei ta wak e sifranan super haltu kompará asta ku promé di covid. Anto bo ta wonder, esei tabata ya den nos podcast nos a trese dilanti, nos a puntra tambe Hubert, e tambe haya bon, unda tur e plaka ta bai. Pasobra dikon nos no ta probechá di dje? Ja, mi tambe mester a pensa riba dje, pensando riba e prijs di gasolin, ku un sektor hopi grandi di di nos pueblo eigenlijk ta traha den e sektor aki. I mayoria di nan por ta no ta biba eigenlijk serka di hotelnan. Anto ora pa bo tene kuenta tur e gastunan ku bo tin adishonalmente pa bo por bai traha. Ban bisa vooral si si ta personanan ku ta biba na na parti di San Nicolas, en esei ta algo ku Hubert ta bisa ku tin sierto distritonan ku bo sa ku nan ta den e sektor di di turismo. Anto teniendo en kuenta esei i pa tende ku sierto personanan den e sektor den 30 aña nan no a haña ègt un increase den nan salario, esei ta tòg algu ku ta pone bo pensa ok, kiko kiko ta pasando eigenlijk den sektor i dikon mientras tanto nos ta wak tur siman hopi vuelo, hopi barko, hopi hopi hende ta biniendo akinan. Dus ya, einan tin un Pero di otro banda, discrepancia. El a bisa tambe ku e salario básiko a keda abou, pero nan ta nan tabata depende hopi riba e tipsnan. Anto probablemente nan no, ami tin e sentimiento ku nan no ta interesá den e hisamento di salario básiko. Basta ku nan ta biba di e tips. Awo, i esei ta pasa ora ku bo tin un pandemia, ku e turista kai abou. Si bo si bo salario básiko ta abou, e ora bo ta bo ta bai sufri pasobra bo no bo no ta haya tips mas. Awo ami ta ami ta di e opinion ku e nan a falta algu di Hubert, ku e FTA mester bringa pa e hisa e básiko. Hisa e manera no, a bisa manera otro tera, bo tin, si bo tin 5 aña of par di aña atrás, bo ta haya un increase di bo salario como bo ta bai di un nivel 1 pa nivel 2. Anto aki nan ta parse ku bo ta kuminsa como janitor i bo ta keda janitor. Bo no ta bira janitor first class, janitor second class, third class. Ku bo salario básiko ta subi, pasobra nan no ta interesá. Nan ta pensa riba ke tep, anto esei ta mezcla den tur e discusion. Anto bo ta lubida cu ora cu ta bay malo, door cu e base, salario base ta bou, bo no ta haya. Sorry, pero nos ta papiando hopi. Ja, Mi ta kere nos bay riba e topico. Sí, mi ta kere durante di e podcast ey tambe nos a eigenlijk karta un parti di e educacion. Y mi ta kere nan Eric ta ta e persona indica pa splica nos un tiki mas con con e e sistema di educacion awor aki nan. Pues esei ta ta un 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 di e partinan den nos podcast eigenlijk di con hopi esei ta sluit aan awor aki nan nos educacion, nos sistema di educacion vooral si bo wak. Kon nos studiantenan um, ta bai solisitá, kon nan ta, nan ta um, presentá nan mes. Um, en nan diferente bia nos ta tende ku, ku tin algo ta, ta, ta missing. Um, awor mi no sa, um, Erik, si por ta bo por kuminsá dor di introdusí bo mes, um, konta nos ken bo ta, anto pakiko bo ta akinan. Masha masha danki pa e invitashon. Na promé lugá, loke a hala mi atenshon ta ora ku mi a tende e podcast bia pasá di Marcia tabata tei. I e parti ku mi a gusta i ku bo a kaba di ripití awor tabata ku no tin ningun partido polítiko, no tin ningun koló preferí, no tin ningun empresa preferí. Anto esei ta algu masha nesesario. Mi ta felisitá bo, mi ta felisitá bo pa e approach ei. Pasobra esei ta esei ta un dje grandi problemanan ku nos tini. Mi ta kaba di tende un rat, mi no a tende e podcast si, di kua boso a kaba di kombersá, pero mi tin mi tin mas o ménos òf mi tin tras mi lomba sigur un dies, diesdos aña ku mi a traha den turismo, indirektamente ku e Tourism Board na na Kòrsou. Mi a yuda lanta e Hotel Faxola einan pa e nesesidatnan ku tabata tini. Mi a hasi onderzoek promé ku a lant'el na Puerto Rico pa bai wak kiko ta e sistema ku ta pas mas mihó ku ku Kòrsou, ki servisio por duna. I ta tin masha tin masha hopi eksperensianan, anekdotanan hopi interesante ku mi ta kere ta importante pa konsiderá nan. Por ehèmpel e asuntu di minimum loon òf di Si di no por subi e salario mas. Un di e motibu grandinan ta tambe si ku nos hendenan di aki na Aruba mi a ripar'el ku e servisio ku tabata tin un par di aña pasá no t'ei mas. Awor ki nos hopi di nos ya waitersnan a moti papia ku ta san ku ta bira mas bo ta bira mas frekuente i mas personalmente i mas direktamente. Falta bastante edukashon. Nan ta asta tot het punt pa yega na bira onbeschoft ku e ku e ku e guestnan ku ta ku ta bini. Dus einan si tin kaminda, si sobra sèn, si manera bo ta puntra unda e sèn ta bai, mi ta kere promé lugá ku e sèn mester kuminsá bai si e ta ei, anto e orita na edu reedukashon di nos personal hotelero pa kuminsá. Esei bo ta kontradusí anto Hubert Hubert Derks bia pasá. El a bisa bia pasá si bo tende ku nos tur hendenan ta sumamente servisial. Y esei el den cuminsamiento di su di su charla el a bisa esei. Anto e ora mi ta bisa loke Eric ta bisando ora aki ta un cos cu ami tambe ta sinti despues di biba trinta aña for di Aruba. Bo ta bin bek bo ta ripara cu e servicio di Arubiano no ta servicial mas. Anto mi ta puntra mi mes e unico servicial anta ta ora cu algo ta bay den nan pocket. Exacto, Anto sí. esei no mester stop. Pasobra servicial no ta cuminsa cu placa, e ta cuminsa cu gewoon di bo mes. Anto es, mi ta eens cu cu bo mester educa nan. Sí, Of e- duna training of cualkier cosa. Y e no ta un contradiccion. E, e, e pueblo Arubano ta servicial op korte termijn. E, e pueblo, e pueblo Arubiano ta masha aardig, masha amigabel, ehm, pa sigur dos siman. Y t'esey ta loke a pusha Aruba hopi dilanti den su turismo. E ta contrali na, mi por compar'é cu Kòrsou por ehempel, e ta contrali cu cu na Kòrsou, no? Pero dus e e pueblo Arubiano ta servicial, esey, pero bo ser servicial innato no ta haci bo un bon profesional. Anto e nan ta caminda e cos a a bin faya. Na e momento cu a kita e E hotelvakschool e nan kos a kuminsá bin abou. Anto mi ta kere mester hasi tur lo posibel pa bolbe trese un hotelvakschool, no un no un opleiding dispensa, no un opleiding hotelero turístiko den un gewoon den un classroom normal. No, e mester e mester wòrdu hasí den un hotel igual ku zorg. Bo no por siña hendenan bira verpleger di hende den un lokal. E no ta bai, e kos mester ta den man di eigenlijk un hospital, un verplegingshuis, kaminda e kos ta tuma luga bèrdat. Education on the job. No Sí, ku pero, fake. pero ke ora ei Erik loke bo ta bisando wor aki nan ta eigenlijk kon nos sistema di EPI, ku ta eigenlijk nos beroeps, beroepsschool, Sí. no ta, no ta bon. E, e no ta e kos adekuá. No, e no ta e kos adekuá. Un hotelvakschool, pasobra wak, Hulanda no a kita su hotelvakschoolnan. Hulanda tin su middelbare hotelvakschoolnan, su hoge hotelvakschoolnan, e tin nan tur bon bon. E tin claro tambe den e VMBO un preparacion pa esey. Pero nos nos no tin e oportunidad, nos no tin un hotel, no, nos no tin un hotelvakschool. Ke men ora nos muchanan caba, laga nos bisa cu nan. Nan VMBO, na nan EPB, kon ta bisa, opleiding. Loke nan ta haña na na EPI no ta kompará ku un edukashon ku bo ta haña na un hotelvakschool, no? I bo ta mir'é, no, nos no nos por papia hopi kos, pero puntje bij paaltje komt, mi ke mira e persona ku ta bini na mesa demostrá un un nivel, un espíritu di di servisio. I esei no t'ei, esei no t'ei mas. Esei ta un otro tema. Anto, Ja, ban esei bek mi riba ta sinku kere. punto Edukashon, sinku. si. Ban bek riba 5.5 e seis ku a kuminsá den kuminsamentu. E zesjes mentaliteit. Ja, Sí, e zesjes mentaliteit. E tambe tin te ber ku noi, no? Mi men e Sí, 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 servicio sí. i e zes punt tambe Sí. tin te ber ku. Sí, esei ta un di e kosnan ku ta kibra nos edukashon. Na e momento ku bo ta bo ta bo ta duna un 5.5, anto esei p'e mucha ta bai bira un zes. Anto e ba mata su, ba ba kibra kompletamente su posibilidat di ta un persona ku ta buska perfekshon, ku ta buska progreso. Pasobra un 5.5 e ta bira seis, ey, mas lag, m'a bai over, eh, fiesta, yes, I did it. Pero er, No, er, mi, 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 40% bon sa. Mi kier puntra bo, si bo tin un, si bo tin un klas di 30 hende, no? Bisa mi sey, pasobra ami ta ta den onderwijs. Bo tin 30 hende, right? Kuantu eh, porciento di e muchanan ei, of kuantu di e muchanan ei ta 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 tin e mentalidat ei? Bon, but e, e sistema, Bo, e tin, tin, tin sistema ta manera, kuminsá tin duna tur. manera na hasi, na check esei kuantu mucha tin e mentalidat di 5.5 a bira 6. Bo ta mira el, si mi koe, anto, specificamente mi kier a papia eigenlijk riba e parti di MAVO, no? Sí. Awe. Anto, loke ta pasa na MAVO ta ku e muchanan ku supuestamente mester bai MAVO, eigenlijk no ta MAVO nivo nan tin. Kòrda bon, nos no tin ni MAVO eigenlijk, no? MAVO a wòrdu eliminá 20 aña pasá. Loke nos tin awor aki ta un loke nan ta yama kategoriale MAVO pasobra Aruba kier a keda ku MAVO tòg. Oke, eri nos ta keda yam'é MAVO, pero e no ta MAVO pasobra su material no ta di MAVO. No tin niun buki bo ta haña awendia ku MAVO riba dje, ta para VMBO. Dus e e no ta e MAVO ke ta supos di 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 proyektá. En on the other hand, e no ta VMBO tampoko, pasobra VMBO ta para pa beroepspraktisch onderwijs i no Pero tin nada di Erik, beroep den den MAVO. Por ta Erik, bo por duna nos un tiki mas konteksto. Pakiko awor tuma e desishon di keda eigenlijk den un sistema asina aki ku eigenlijk bo no ta ni karni ni piská? Exactamente. Mi mi no ta tei tempo di e cambio aki na Aruba. Mi sa cu Corsou y Sint Maarten cu Bonaire tur a kitele. Ne momento cu Hulanda a kitele, Aruba kier a keda cu nele. Anto loke mi ta compronde, pasobra mi tampoco no ta hay un aclaracion cu bo ta bisa wel, ok, bo sa, ok, esey ta e razon. Pero Na Hulanda tambe tabata tin e preocupacion ei pa cierto instancianan di educacion y nan tabata tin miedo di a perde e e gemiddelde leerling, nan tabata papia di dje, no? E e alumno promedio pasobra e ora ei e ora ei bo ta haña un havo y bao di dje mesora bo ta bay haña e ora ei un un lbo. Anto e hendenan ta tin miedu ku hepa unda nos gemiddelde leerling a keda. Awor mi sa dikon esei a para bira un un issue, pasobra si bon tin, bon tin. I ta bèrdat ku somehow, somehow, sea ku ta pa motibu di e sistema di edukashon mes ku no a sòru pa pa por mantené bèrdat un gemiddelde leerling òf laga nos bisa mavo nivo, òf sea ku somehow nos pueblo no ta interesá y Hulanda tampoco di ta tin un gemiddelde leerling, un mavo, e no ta hala Explícame atencion. kiko ta gemiddelde, bueno, pasobra awor hemos puntrado eh, cuanto persona Aha, den un ok. klas, ta- esei ta e gemiddelde? Of pasobra No, e gemiddelde, of nou, pa mi contesta, sorry, directamente e pregunta, ta cu den un klas, den un klas promedio, na mavo, bo por conta cu tin 80% Ku no ta mafo, no ta na nivel di loke nos ta kere ku ta of nos ta bisa ta mafo. Okay. Nan no mester tei. Nan no mester tei. E otro muchanan ku ta bai bon, laga nos bisa ta esan ku ta haal gemiddeld un acht sin problema, bo sa ku ta leerlingen ku despues lo desaroyá i bai hafo probablemente. Pero e gran mayoria awor aki ta bai EPI. Estudiantenan di mafo ta bai EPI pa mas ku 20 aña kaba. Siendo ku mafo su rason di eksistensia ta pa e fit havo, e ta un teoretische leerweg. Korekto. Esei a bin frakasá, ok, ta p'esei Hulanda a par'é 20 aña pasá. Pero Atrobe somehow tin hendenan ku ta bin ku otro issuesnan anto ta pidi pa el a keda. Oke, el a keda pero awoki, awoki na 2024 Hulanda ta hasiendo tur e kambionan ku ku nos por mira ta sosodiendo. Danki Dios el a kuminsá wak EPI, EPB pa stroom door na EPI, sorry, EPB pa stroom door na EPI i esei lo ta bai lo lo ta bai resultá bon. E no a bai bon pero e ta bai resultá bon si. Pero e mafo ta bolbe bai keda den un limbo. Awoki supuestamente loke nan ke haci cu mafo pasobra ya ta tin protesta caba ta di pone un vak practico den cada laga nos bisa scol pa pa por papia riba un VMBO. Dus e 80% eigenlijk no t'ey, ta yuda ta yuda nan, ta trek ta trek nan, ta e mesun 5.5 mentaliteit tambe a yuda haci e cos ey. Pero na skol básiko mi ta kòrda ku einan ta kumsa ora den zesde klas. Klaro, nan ta nan ta skohe unda pa bai. Anto hopi mayornan ta pusha muchanan pa bai mavo. Mientras tanto nan no ta mavo, pero dor ku EPB por ehèmpel tin un reputashon hopi malo. Ora bo yu ta bai EPB manera nan ta sinti ku bo sa e ta menos Sí. e ta Ja. anto mavo ainda tin e status Exacto, sí. ku dus einan hopi biaha bo ta mira ku nan ta wòrdu pusha bo tambe tin e mesun Sí, sí, sí. experiencia Ese, bo sa? ese ta e laga nos na weyen ku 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 tin pa hopi weyen pasa largo sí. Despues pasa tempo pasobra antes ta tin e mesun problema no no mi ta manda mi yu LTS. So LTS ta bini bobo no mi ta mand'é mavo. Da ese tabata temponan ku mavo tabata mavo. Mulo. No, despues tambe ainda mavo. Pero, pero Kuminsamentu. eigenlijk entero status kuminsa tempo di Mulo. Exacto, exacto. Esei Kuminsa fecha. esei stabilisa e dan bisa den e pariente ainda nan, den nan ouders, den nan den nan den nan den nan padushi madushi. Sí. Ku tur ta bisa, no, bon bai LTS, pasobra LTS ta kos pa hende bobo, Sí, ku ta correcto. traha ku man. Correcto. Nan ta mandaba e ora ei Correcto. Mulo. Correcto. Ku tur konsekuensia, pasobra nan ta Sí. tur por por hala ik men. Sí. No, ese el tempo el a kuminsá. Exacto, Sí. sí. Despues di esei, um, aki na ora a lanta um, EPB, EPB tabata, segun mi tabata tempo ainda ku VSBO, of sorry, tabata ku SPO, e muchanan ku tin problema di, di gedrag. En nan tabata parti di, di eh, Ah, ja. EPB. Anto, berdad, ta tin hopi problema. Despues ku a parti, anto, anto esei a bai Ta un un skol apart, anto di EPB a keda ègt mas bien e parti ku tabata intentá, intenshoná pa e pa e ta. E kosnan a kalma hopi. Ademas, pero e hendenan a keda ku e mentalidat ku e bèrdat nan yu no por bai EPB pasobra ta pa skol pa mucha bobo. Anto di un palabra na e mayornan, stòp di hasi ku e kèns, pasobra abo ta hasiendo ku e bobo. Tin diferente manera di siña. Un mucha ta siña teorétikamente, otro mucha ta siña práktikamente, otro ta siña den kombinashon di nan dos. Dus e asuntu ei di ta bobo, e mayornan mester stop ki kos ei pasobra hopi di nan a perhudiká nan yunan, a forsa nan yunan pa keda den mafu, lastrá tur sort di manera, dunando e muchanan un eksperensia hopi amargo di di tur ora ta bati onvoldoende, di tur ora mester hasi strafwerk, di tur ora mester hasi huiswerk, dikon bo no ta bon, e mucha ta gewoon frustra, frustra anto e miedu mas grandi ku hende mester, ku mayor mester tin ta ku un dado momento bo mucha no ke ke nada ber mas ku skol. Sí. Anto e ba perde. Dus Pero laga e ora mucha ei, unda nos tin ku kuminsá ora ei pa avoid esei? Nos tin ku kuminsá esei di basisschool, di kuminsá na promé ku nan stroom door. Basisschool ta un problema grandi, aunke niun hende of tur hende ta bisa no, nos ta duna nan tur vak, no, nos ta duna nan tur kos, no, nos ta esaki. Fek ta ku mucha ta bini laga nos bisa mavo, e no por papia hulandes. Mi ta papiando e no por hasi un frase na hulandes. E no por. Su rekenen no por. Breuken lubida. Anto e kos ta keda lastra. Tin muchanan den derde klas ainda, den vierde klas ainda ku no por traha ku breuken. Vierde klas mavo ku no por traha ku breuken. Kiko basisschool a hasi? E otro kos ta, muchanan ta bini, no ta traha ku agenda. Mi por interrumpí? Sigur. E rekenen tambe ta un problema na Hulanda. Te hasta leren, lerarennan ku onderwijsressennan no no por a reken. Exacto, pa nos no tochi ipa. Si mi ta kòrda tempu ku ami ta na lagere school, olo, esei ta, nos ta reken na kantidat. Hopi. Hopi. Anto pero na Hulanda nan a descubri dat momento, anto e ora nan a duna nan extra curso, training na e leraren. Te men e problema ta por ta ku bo mester buske tambe bou di e leraren e onderwijsnan. Mi sa ku esei ta meskos tambe na aki no. Si si si, bou di e nan ku ta train e leerling. E cosa ku Hulanda a bin un hopi aña pasa ku un. Un idea, Hulanda semper ta bin ku su ideanan straño, no? Ku e e no ta bon, e mucha no tin no di siña fe kabes. Ke men bo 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 tafelsnan no tin no di siña kabes. Basta bo komprondé e idea ei ku nan a trese a kibra ma esei a kibra tur kos. Awor, mi ke mi por tochi un punto asta hopi delikado. Pero ta kada bes Hulanda ta bin ku kosnan, awor ki atrobe ta bezig, si mi lesa loke nan ke hasi awor aki, kon yama e di ku ta te bia pasá? Marcia. Marcia a manda un. Si, si, GL ku TL, e kaminda ku nan ta. E ta un otro un joke, e ta un otro un joke. Mi ta kere ku Aruba mester ta hopi mas serio pa ku su hendenan, pa ku su pueblo. Nos no tin binti miyon, of kuantu kuantu hende Hulanda tin? Nos no tin binti miyon di hende di kual un miyon por frakasá trankilamente pasobra nos tin otro dos miyon ku ta bai sòru pa tur kos bai bon. Kada un di nos muchanan ta importante. I nos den dado momento nos tin di stòp di nos nos e sistema di Hulanda no ta klòp pa nos. Nan mi duna un ehèmpel, mi vak ta ekonomi. Tur e metodonan ku nos tini no ta sirbi. No ta sirbi. Mi no, mi no tin otro cosa. Metodo, wak. Pa mi ekonomia ta un siensia, right? E ta un arte. Un arte, si. Wel, nan ta bisa ku ta un siensia. Wel, hopi kos ku ta den siensia no por por ta otro na Hulanda ku aki. Solamente e manera ku bo ta duna e les, por ta esei bo kaminda. No, e, na, na, paso siensia, berdad, siensia ta un ko, ta, laga nos bisa wiskunde, ku kaminda bo praktiká e rule, sea ku ta na Rusia of na China, Una ku ta. na Ukraina, Ta mes kos. ta eksaktamente mesun sòma ta bai. Korekto. Pero, bo kue, por ehèmpel, ekonomia, no. Ekonomia ta dependé hopi di e sikologia humano. Ja. Si, si. Si, por ehèmpel, e konsumidó ta konfia den ekonomia, Si, si. even, even though ekonomia no ta bon, e ta bai kumpra mas, e ta bai besteed mas. Pero si e kere ke ta malu, e ta bai warda su sèn. Anto ni maske kuantu nan yuda e no ta bai saka e sèn for su saku. Apesar e ta wòrdu konsiderá komo un arte, den sentido ku un arte ta algu ku ta diferente, e ta reakshoná diferente na bou di E no diferente tin, e okashon. no tin un definishon, E no e tin ta, un e ta defini- open exacto. pa Bo ta bisa, interpretashon. e ene Sí. is niet twee. Ene Ja. ne kan niet twee Pero zijn. e ora bo ta challenge e metodo di Hulanda, Sí. kon e ora e ta bai ora nan ta bai studia na Hulanda? Na mi, na mi na bon ehempel. Pa nan bai studia na Hulanda, papiando di ekonomie, nan mester kaba havo. Bo bai kaba, bo bo kaba bo mavo, bo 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 EPI, bo bo bai studia na Hulanda. E ekonomie ta wòrdu misunderstood tambe. Nos tin ekonomie, ku ta gewoon ekonomia, anto ora bo papia di ekonomia bo ta papia riba prosesonan internashonal, mundial, pero ora bo papia di accounting bo ta papiando riba un bedrijf. Nos muchanan na nivel di mavo, vmbo, mester haña accounting. Niun hende no ta interesá pa un komentario tokante ekonomia di un mucha na e nivel ei. Ekonomia ta un vak hopi abstrakto, e ta hopi sikologiko, bo mester lesa masha hopi mes pa bo por papia riba ekonomia, siendo ku boekhouden, loke nos tin mester awor aki ta muchanan ku por pa nan traha, ku por yega i sa kiko ta un faktura, kon ta buka e faktura, ku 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 ta ku tur esei tambe ta esei si ta un siensia laga nos bisa pasobra tur kaminda ta meskos, debit ta debit, kredit ta kredit, bo sa kon. Pero ya, den ban bisa den se den parti ban bisa tempo ku ami ta bai skol anto. Ku ta hopi tempo pasá. Nos ta tin ekonomi één i nos ta tin ekonomi twee. Aha, korekto. Anto esei ta e e sek ban bisa den parti di havo vwo. Aha. Ke ora e bo sa ku ekonomi twee ta un tiki accounting. Korekto. Esei ta eigenlijk en Korekto. nan bo ta siña kon kon bo ta kos Korekto. boekhouden, un balans. Si. Dikon esei no ta un e kaso den den mavo anto? Dikon bo no por tin ban bisa den mavo bo ta haya ekonomi dikon esei no por wòrdu partí entre de e sekshon teorétiko di e ekonomi ein, loke anos a haya, i e sekshon mas ban bisa práktiko ku ta ekonomi twee? Wèl, esei tres, un par di aña pasá nos a wòrdu, ami a wòrdu aserká pa drecha e e e kon ta bisa, e eindtermen dokument di mavo pasobra tantu EPI komo kolegio a critica hopi cu e muchanan cu ta sali for mavo no tin inzichten, no tin understanding. I mi ta komprendé pasobra e tin djaber tambe ku bo nivel di inteligensia. Pa bo por duna opinion riba sierto kosnan abstrakto, you need a little more intelligence. I si bo tabata mas inteligente, lo bo no tabata na na mavo. Oké, pero ora Eric bo ta bisando mi ku e muchanan ku ta bai mavo no ta inteligente? Mi no a bisa esei, mi a bisa mas. No, pero bo a bisa, nos a kuminsá ku 5.5. Nos a bisa ku 5.5, korekto. Anto, biniendo bek riba bo pregunta atrobe, e otro grupito ku no ta mira e 5.5 ei, òf no ta apliká e 5.5 ei pa nan, ta esan ku ta sigui studia. Ta esan ku nan ta komprondé ku nan mester studia, ku nan mester hasi huiswerk, i e 5.5 nan sa ku no ta bai yuda nan. Mi mag di trese algu dilanti? Di unda e ora ta falta ku nos studiante no ta asina ambicioso pasobra laga mi tene den e mi ta frame si di biaha. Mi ta comprende tambe ku for di e e docentenan, basta docentenan eigenlijk, ku e tin di haber tambe ku e docente ta facilita. Nan ta bezig di pamper e muchanan ku Hasta bo ta bisa nan ta cambia, nan ta suavisa, ban bisa e e criterianan te asina leu cu m'a comprende pa examens bo tin correctievoorschriften cu nan no ta tene nan mes na dje. Dus p'esey bo tin un, eigenlijk ora un mucha slaag su diploma, mi ta papiando di mavo, no di havo, vwo, pasobra ta bin di Hulanda, mavo cu nos akinan, cu dus bo tin eigenlijk un diploma cu cu ya. Berdad no bai Hulanda pasobra e ta un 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 ja un un gedeflateerde diploma. Exactamente. Pasobra dus mi ta puntra mi mes anto tambe mi a comprende cu alumnonan of studiantenan sa cu ora por ehempel nan ta bai seka nan docente ah mi tin un sinku mi por haya un sinku punto sinku please please cu nan tambe ta facilita esey. Esey ta algo cu ami a tende esey ta algo cu bo mes tambe ta Mi, mi, Mira kopo laga, of wak ku bo. Si, mi a mai ervaren, mi tabata na, ma mi ta tin e privilegio di por ta na varios skol, dor di ku mi ta un val en docent mas tantu. Anto, e ta, e ta sosede tur kaminda. Anto, nan, e muchanan tine na serio, ke men ora nan bisa bo yuda nan, nan tine na serio, ke men no ta un joke, no. Anto, Sí, docentenan ta yuda nan one way or the other, no necesariamente ilegalmente, laga nos bisa, pero... Placa nan no ta pasa bo man. No, no, sí, sí. Loke mi ta tende na Aruba hopi corupcion. Sí, mi tende djesey, loke sí mi sa ta cu tin muchanan cu a ofrece nan mes, mucha muhe cu ta ofrece nan mes na e docente, no. Mucha homber no? Mi ntende djesey, pero lo no ta nada straño tampoco. Aunke esey ya no ta cos cu bo por tochi di mes, pasobra ta un cos delicado, pero si e peticion verbal cu nan ta bisa, tende, meneer, mi mester, mi mester bay over me, mi no por keda sinta, mi mester un punto. Anto Pero ke, e docentenan. Pakico nan ta, nan Así. ta, ki, pa mi por comprende, kico ta e, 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 e drijfveer, ban bisa, den un mucha pa bai na su, su, su docente anto bisa em, mi mester di bai over. Mi mester di, di e punto ku ami a siña p'e, ku tabata un sinku, no ta sufisiente pa mi i mi mester un 5.5 pa mi por bai pa mi por um, haal e vak aki, anto asina mi slaag, mane ban bisa net, net. Kiko ta, pakiko, pakiko nos ta pensa asina? Of pakiko e studiante ban bisa e tin ke ber ku e situashon na kas, e tin ke ber ku um, Nan bisa si mi no slaag, um, mi, mi no tin e, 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 e meansnan pa mi, mi bai un aña mas. Si mi slaag, ban bisa mi ta, mi ta 18, dus ora ei mi ta ki, mi, mi no por bai skol kinan mas, mi tin ku bai avond. Dus kiko ta ban bisa e motibonan pakiko un mucha lo pensa asina? Tur e motibonan ku bo menshoná ta ta geldig, tur tur eseinan ta válido, tur ta presentá nan mes. Otro motibo ta ku Mi ta kere ku e muchanan ta hopi konsiente ku nan edukashon no ta na nivel. E otro kos ta ku e supuesto leerplicht a trese hopi daño tambe. Mi ta kere leerplicht a trese mas daño ku e bon ku e tabata intenshoná pa e tin. Kon asina? Awor ki muchanan no tin odi hasi muchu kos i nan tin di wòrdu tene na skol. Si e no por na e skol aki, si nan no por ku na e skol aki, e ta bai skol A, e ta bai skol B. But he's gonna get somewhere. Un kaminda e ta bai ta sinta. I awor ki e bala e ora ta den man di onderwijs, tende, bosan ke pa mi ta aki, bosan sòru pa mi bai over. Anto esei ta esei ta un grandi, esei ta un e ta un parti psikologiko grandi ku bo ta mira ku ta hunga den nan. Anto e otro ta ku e estudionan ta asina enfoká, e curriculum di un mavo ta asina basá riba proseso, riba struktura, e no ta basá riba e mucha su edukashon, su progreso, e no ta su desaroyo, no. E ta gewoon nos tin un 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 struktura, nos tin di kumpli ku un kantidat di lès, anto nos tin di bai, anto nos tin bai. Anto tur maestro ta kore kab'é gai pa kaba e programa i pa aña. Ondertussen e muchanan tur a keda masha leu na kaminda kaba. Nan ta spera di por haña algu bon, anto nan ta hasi un beroep e ora riba e profesor, tende please yuda mi, ke mi hasi mi best yuda mi. Sa kon? Anto lastimamente nos ta na e nos ta na e punto ei ku muchanan mester roga pa yuda nan. Ok, pero un tiki djis pa ami pa komprende esaki pasobra wak e ta ora ei dos kos. Un kos ta ku e studiante ban bisa ta hasi e petishon aki pasobra e ta sinti ku e ta souiso dor ke tin leerplicht hoe dan ook e ta e ta haya skol. Dus e e e e Ban bisa e ta wak e manera un leverage. Ni kiko ku mi hasi, tòg mi ta bai, tòg mi lo bai over, tòg mi lo ko. Pero awor ki nan, loke amo di pre ultimo dianan aki, awor ki nan ku resultadonan ta sali, tin hopi hende ku ta ku ta kart aan ban bisa, esunnan ku no a slag, esunnan ku tin ku bai hasi ainda her. Anan ta wòrdu buitengesloten, pasobra ora ki nan ta ban bisa pa duna un voorbeeld, colegio nan tempo ku ami a slag ta ta gewoon bo ta djis bai ku bo friendsnan ta djis bai wak si e lista baha of no. Correcto. Awendia hende ta traha t-shirt, ta bai ku bòter di champaña, ta ta bai selebrá full all out, mi ke mente asta durante covid ta tin manera. I no djis na na colegio so, mi ta papiando di tur otro skolnan tambe. E ta echt un happening. Anto como un, un, un mucha, e ta manera bo ta wòrdu buitengesloten di tur e happeningnan aki paso abo no a slaag. Sí. Awo esei tambe ta algo ku ta ku ta pone nan ku nan ta sinti nan tin ku djis ban bisa ku nan no ta pensa over di eigenlijk kiko mi a siña, kiko mi a echt haal i kiko mi por improve. Dus manera manera Eric ta bisa e persoonlijke ontwikkeling di di kon leu mi ta den mi estudio, kiko eigenlijk mi no a haal i i e pensamentu paso hopi hopi kos ku mi a wak e ultimo dianan aki ta ku ban mustra esunnan ku no a kaba ku e ta oké. Awo ki bo tin mas tempo pa bo prepara bo mes pa bo tin un fundeshi mas miho. Awo e e e forma di pensa aki no ta den nos studiantenan awor akinan? Den studiantenan of den e sistema di skol bo ke men? Den tur dos. E sistema di skol mi ta kere papiando ku un par di hende ku mi konosé nan nan a Nan ta preparando e muchanan pa hasi un her of nan ta papia ku nan pa no demotivá. Mi ta kere esei ta in place. Mi ta kere tambe na e mesun momento ku e momento ku mucha a druip laga nos bisa ku e ta un eye opener hopi importante pa e mucha ei mes ku por laga nos bisa aannemende di un 60% ku no a hasi nada durante kuater aña largu Ku ta yega un momento ku bo tin di, manera hulandes ta bisa, de rekening komt. Sí. No? Oh. Esei ta un despensa, pa mi no Sí. olbida pida aki. E otro punto ta ku nos ta tumando, Aruba ta tuma hopi kos merikano and we have to be very careful. E asuntu di t-shirt, keseinan, Ey tempo ku mi ta kòrda mi ta kere tempo ku nos a kaba nos havo un ta tin masha selebrashon het wordt gewoon van jou verwacht ku ku Sí, correcto. no bo a kaba. Vanzelfsprekend. Exacto awor aki ora e muchanan kaba kleuter tin pechi Sí. ku kiko ku selebrashon komo si Correcto. fuera ku tin prom ku tin anto eynan e pampering ku bo a menshoná awor ei ta ta un ta un ta un hecho tambe ku pa kada kos chikitu Bo tin di wòrdu geprezen komo si fuera ta un kos grandi pa hasi. Tin sierto kos ku ta wòrdu ferwagt di bo. E e parti ku mi den muchanan ta pidi pa yuda nan no ta asina tantu den eksamenklas. E ta un mas tantu For di den kuminsamentu, for den eerste, tweede, derde. Den examenklas ya esei ta un tiki mas dificil, no? Pasobra awor esei ta e momento ku this is reality, akinan nos ta bai wak kiko bo por hasi. Pero bo ta kere ora ei e studiante ta sinti e preshon eigenlijk di ban bisa ga mee ku ku ful su klas regardless si el a echt siña pa e vak. Dus ban bisa paso 80% di mi klas a hale, ami tin ku hale. Dus regardless si ami no a siña p'ele of no, mi kier hale, mi kier pa mi docente duna mi toch net e e 5,5, e 5,6 pa mi por manera toch bisa mi tambe ta parti di e 80% ei ku a hale. Nan siguramente lo purba, pero e ta en comparacion ku e intento Pa drecha cijfer laga nos bisa, ta hopi mas chikitu ku den eerste, tweede, derde klas. Loke loke mi ta falta aki den ta e responsabilidat di e di nan ouder di nan parientenan. Loke ami ta kòrda tempu di mi tempu la bisa nan a bisa ku dar un momento mi mester keda sinta den sinku klas mi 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 por a bai over ku 5.5 Pero mi mama bisa keda keda sinta. Di dia nana m'a bai sky high, m'a bai mulo, m'a bai te universidad m'a kaba. Loke mi ta bisa ta, ku si bo den durante durante aña bo studiante no ta traha bon, ke obo di e rol di e parientenan. E e docentenan ta bis'el esei, si sigui asina aki e no por sigui studia. E potencial, anke e bo dun'e 5.5, Na dar momento e ta bai un caminda e nan ta keda para. Si bai Hulanda mes, como ke nan no ta papia bon Hulandes, e ta e ta drop out. Y esei ta pasando cu nos studiantenan. Nos ta mandando cuanto? Doshen, treshen en Hulanda. Y tur aña cuanto? 10% so ta. Menos. Menos ku 10% ta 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 lo ta logra loke nan a bai p'e. Right? Tur e otro ta drop Sí, out. pero mi ta Pero kere ami ku ta pensa ke esei e rol di toch parientenan Sí, ta pero mi ta hopi kere importante. esei ta toch esei ta un tiki kort door de bocht door di bisa ku djis door di hulandes. Pasobra tin asina hopi mas kos ku ku ta hunga un rol ora ku bo ta studia na Hulanda i no djis hulandes. No, no, mi sa, mi sa, pero Dus lo esei lo ta lo lo no, loke mi ke menta e rol di parientenan Durante e e añanan di edukashon, anto ku bo ta wak, e dosentenan ta wak esaki ta un studiante promedio òf bou di promedio te asta. Anto ku e konsekuensia si e no hasi algu drechi, e dado momento e ta e ta e ta e no ta logra su òf loke e parientenan pensa ku e ta logra, su supos di logra. Mi ta E ta kai, e ta kai na kaminda. Sí, sigur sigur. Sigur. E mi ke kombiná loke boso dos a bisa eigenlijk. E maes e e mayornan tan si nan no por trese e e apatia, sorry, e empatia ku e muchanan tin mester pa ku e lenga hulandes, anto e bo por eksigí kiko ku bo ke di bo muchanan, pero hulandes ta keda ketu bai e onderwijstaal y si nan no dominé bon, ni maske con nan haci nan best, nan no ta bai yega na e resultadonan ke mayornan mes ke. Ta tin, mi ta acorda un par di aña pasa ta tin un skol ku kier a haci, bai introduci un palabra hulandes tur siman, anto nos lo papia riba dje. No, e no ta bai yuda, e no ta bai yuda, pasobra loke loke tin nos nos pueblo ku ta swak den hulandes no ta e papiamentu. Papiamentu tin ta konsistí di mei 40% di palabra hulandes. Un ta ruso nan ta bai siña, un ta chines nan ta bai siña, un ta hindi nan ta bai siña. Ta hulandes ku ya e ta integrá den bo mes idioma kaba. So what is the problem? E problema ta ku nos muchanan, nos pueblo no por no a logra ainda pa krea un un empatia pa nos pa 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 e hulandes. Loke nos konosé di hulandes ta e ta kere kasa tur kos, bo biba asina, no? E ta duna bo plaka? Si, e ta tene nos abou, e e e e e ta e ta kijk uit de uit de hoogte of uit de lucht, wat is het? Makako. Si, e ta cheap, e ta pichiri. Those are the things ke mucha kita lanta ku nele. I mas ku tur kos, Hulandes no ta bo idioma. Einan nos a kabi, einan nos a kabi kibra tur kos. Dikon hulandes no ta bo idioma? Pero mi tin, sí, mi ta komprendé, pero tabatin un algo otro ku nos no a trese dilanti, pero ku bo mes sí a kier a trese dilanti pasobra. bawaki podcast ku ku Marsha ku bo tambe ta di opinion ku mester kaba ku MAVO SAP. Yes. Bo por splika esei? Yes. Atrobe, e e MAVO student, wanneer nos a bisa wori, e e halamento di e muchanan, e pidimento di mi mester di un 5.5, mi bai over, e e tur e effort ei, awor di bo sa bisa ku maestronan ta yuda hopi, si, maestronan ta yuda masha hopi mes, maestronan a keda atras, onderwijs di e supuesto MAVO a kai pa motibu ku hopi hende ku pa motibu dje mayornan no ke pa nan yu bai EPB, pasobra ta pa mucha bobo, ta forsa, awor nos ta bai drenta den e parti un tiki politico tambe, pasobra ta bai of ta bai inspectie, ta bai directie, ta bai inspecteur, ta bai minister di onderwijs, anto minister ta bai mete su man den un kos ke no mester mete su man aden. Anto e minister ta duna ordo pa tuma e muchanan ei. E nan ba daña kos. No dado momento awor aki e mavo ta un mavo ku no ta mavo, e ta un VMBO ku no ta VMBO, e ta karga e nomber di kategoriale mavo pero e muchanan no ta na e tòl na e nivel ei. E muchanan aki ta bai, mayoria di nan ta bai EPI, ta resultá na EPI, siendo ku no ta EPI mavo ta supos di fit. Dus e no tin bestaansrecht mas. Mihó e muchanan aki tuma un desishon, sea bo ta studia pa bo bai havo, sea bo ta studia pa bo sigui na VMBO, dus na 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 laga mi bisa EPB, VMBO, Nieuwe Leerweg, kon ku bo ke yam'é. Pero ora ei na ki momento nan tin ku kisa esei? As soon as Pasobra possible. mavo, si, pero mavo semper ta taban bisa e ora e momento ku si por ta den basis ainda bo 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 no sa den ki nivel e e studiante ta, mavo tòg ta duna nan un tempo pa por ta prepará nan mes un tiki mas, ke ora nan por bisa oke no mi ta ègt mas mi ta sinti mi ta mas den e beroepsonderwijs ku ban bisa mi ta sinti ku mi ke bai havo. Anto ora ei si si mavo kai afó e ora ei ki ta pasa ku e muchanan ku ban bisa for di basis eigenlijk no sa ainda. Kiko nan kier hasi? Mi ta kere ku mayoria. Kiko lo ta e solushon? Esei ta un pensamentu mi ta kere poko robes. Dikon? Ningun mucha ku kaba zesde klas sa eksaktamente unda e tin di bai. E mucha a bai lagere skol, el a siña kos, ainda no tin un mente masha desaroyá. Esnan ku ta responsabel eigentlik pa guia e mucha aki, pa bisa wèl bo sa kiko, Bo puntonan manera, pasobra bo ta mira un mucha, bo ta mira un mucha su su inteligencia, bo ta mira su su leerhouding, bo ta mir'el, bo ta Su interes. Exacto, su interes, bo ta mira e mayornan biniendo bek riba e mayornan, e mayornan ta su tras, dus e mucha aki manera ku e ta bayendo e e e onderwijssysteem en en dan mogen wij zeggen ku nos tin un onderwijssysteem ku ta hasi algu drechi, ku ta bisa oké no e mucha aki den e direkshon e tin di bai. Niet 100%, pero einan nos ta verwacht ku e ta bai. I ta bisa e otronan tambe, si ke manera abo ta bai, no, mihó bo bai VMBO. Kòrda bon, nos Hulanda bin tambe ku e sistema di ku bo tin un CB één, Ciclo Básico uno, mavo, Ciclo Básico uno, havo, Ciclo Básico uno, vwo, Ciclo Básico uno, VMBO. Esei tambe ta un fout grandi. Pasobra ora bo hinka un mucha den CB één, mavo, Bai keda den e kultura di mavo. E CBE mavo no ta meskos ku e CBE na havo, pasobra na havo tin enteramente otro kultura. Ke men e ta un un mentira atrobe. Anto riba esei riba esei eigenlijk mi ke mi ke mi ke focus un tiki, nos tin di stop di ku tur e konan bunita ku Hulanda ta papia, su onderwijssysteem no ta pa nos. Anto awor aki Ami ta kere sigur, si mi tin un yu awor aki, e tin di skohe entre mavo of EPB, mi ta mand'é EPB. Pasobra mi sa ku na EPB e ta bai, si e no por a bai havo, ke men e ta mas praktisch, mas praktisch ingesteld ku teoretisch. Paki mi ta bai inkeda den mavo? Anto pa despues bai EPI tòg? EPI ta preferá muchanan di EPB. I kuantu mucha mi ke ora mi ke ora bo ta wak tòg e doorsnede un tiki ya e generashon ka klaro ta ta varia pero bo ta wak nos muchanan hopi do nos tòg ta mas práktiko. Oh si. Dus Si, p'esei bo ta bisa mi definitivamente. mihó invertí den e parti ei. Definitivamente. Anto nos mester nan tambe na final pasobra aki nan si no si nan ke keda na Aruba nos tin trabou pa nan e ora. Exactamente. Paso, teoreticamente, bo no tin asina hopi trabou, claro. Exacto, bo mester con e piramide di trabou ta cana, mas alto bo Ke, bai, Sharina? seri tin. Ja. Mi a haya for di Leo e e Ah, ok, nos mester e stop. e button. Ah, bonochi, bonochi podcasters. Eh, I mi eh, eh, hendenan ku ta sigui mi ku ta gusta bebe biña. Awe nochi mi ta kulminá den. Un biña kòrá di Fransia ku mayoria papia di dje di e druifnan di dje kaba ku ta yama Bordeaux. Segun historia Bordeaux ta wòrdu traha solamente di di algun druif ku ta wòrdu permití pa hink'el den e meskla ku ta Cabernet Franc, Cabernet Sauvignon, Merlot, Malbec, Petit Verdot y algun bes Carmenère, Carmenère. Anto, ya, awenochi nos ta di e, e, como sa, e guest cu nos tin awenochi ta mi profesor di frances, cu tambe ta un francofiel segun ami. Awel, mi ta contento cu e ta aki, cu e por bay purba un tiki Bordeaux. Bordeaux ta bin di region di Médoc. Anto Médoc ta worde conoci como Mecca pa e Sumnan ku ta gusta biña manera ami. Anto e nanan e bo tin na na e region di Médoc ku ta den e departamento Gironde ku ta banda di Bordeaux, e siudat Bordeaux, tin mas o menos 120.000 hektare di di tera ku ta wòrdu plantá ku matanan di biña. Ku tin ku ta produsí 700 miyon bòter di biña pa di pa aña. Ku prijsnan barata pero prijsnan sky high tambe. I tambe tin mas o menos ocho 8500 biñero ku ta produsí esakinan. E kalifikashon di e Bordeaux, anto mayoria bes, hopi bes nan ta yama e Chateau, pero ta un gran, esaki ta un gran Bordeaux. Anto e Chateau aki ta, e ta e kalifikashon ta apelashon d'origine controlé, òf si e ta protegá pa lei, of comunidad europeo tambe ta por proteha e biña, e ta apelacion de origine protege. Anto yara e ta AOP. Bo sa, Leo, mi ta ta wonder, ya cu bo tin bo, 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 bo professor di, di, di Frans, di como no haci na Frances? Esei bo pensa tambe. Pero e ora ta bai corregí mi, pero mi mester Yeah, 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 mi mester hasi, mi mester hasi examen djarason ainda. Ah, ok, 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 ok. Ante ora So e siguiente, so e siguiente um, wine section ta bai ta na frances? Por ta, probablemente. Bon, bon, bon. Pero anyway, eh, eh, manera mi a bisa caba, e, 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 e drivernan cu ta den e, e Bordeaux, ta solamente esunnan cu nan a menciona, ta eseinan cu eh, nan mag di worde mezcla den e Bordeaux. Anto m'a yega di presentá kaba durante mi podcast, di e sinku podcast, diferente di e druifnan aki kaba 100%, nos a purba nan kaba. Awor ki e ta den un meskla. Anto loke mi mi ke bisa ta ku dor di kambio di klima, e e mil ocho mil sinku shen biñeronan ei a disidí di tòg di laga otro druifnan drenta den e meskla. Anto e anto un di nan mi konosé ta e yama Touriga Nacional, esei ta di bini Portugal, anto e otronan e otro tresnan ku nan a disidí ku tambe mag wòrdu usá pa den e meskla, mi konosé nan. Mensei mi ta bai buska wak si mi por haya un bòter di 100% pasobra mi semper mi ke purba Wow, e claro, 100% despues claro. den e meskla, no? Oké, awenochi nos nos purba e Chateau ku yama Chateau Fonrieux. Anto e ta di Listrac, Médoc, ku ta un siudat banda di Bordeaux. Anto p'esei e yama e apelashon Listrac Médoc Contrôlé. P'esei asina e ta di origine, no? Anto e ta di Cabernet Sauvignon 55%, Merlot mas o menos 44 i Petit Verdot. Ke men e ta e ta e ta korektamente manera druivennan eseinan bo mag usa den djele. Pero di otro banda, pensá un rato. Ok, persona ku, ku no por wak. Después eh, un rato. Ah, nos tin un otro. Epa. Nos trece un bottle di uh, Livermore Valley. Anto, esaki ma cosa tremendo último. Sharina taba por beka. Ah, Sharina? Mi ta por tukos. Ja, mi tin mi own, mi tin winehouse na kas. Anto, e, e, e bottle kita bi di Livermore Valley, California. Anto e kai e, e familia ta yama Wente, e biñero. E biñero yama Wente. E familia ki mi, ami ta gusta bebe nan Chardonnay, nan, nan, nan Cabernet Sauvignon tambe. Pero awor nan a bin ku un ku ta yama eh, Murrieta Swell. Anto Murrieta Swell, e, e, e palabra ta bisa, Murrieta ta e, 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 e persona ku a hunga den Zorro, ku Zorro a bringa kontra djel. Anto, anto Murrieta Swell, el a yam'é Murrieta Swell. Anto e, e úniko diferensia ta ku e Bordeaux ta ke tin piti será den dje. Ke men, pasobra e no mag i meskla eksaktamente manera Bordeaux, pasobra e ora ei e ta, e ta, e ta, komo bisa, e ta, e no ta kumpli ke e lei di di Francia, p'esei e ta evitá esei, no, pa no haya problema. Awor, e e Bordeaux aki ta tremendamente bon pa ku karni, no, kosnan vèt ku bo por kome, no. Pero abo no ta kome no di karni, ke men filet, filet mignon, roast lamb. Un carne manera picanha, Bordeaux ta bai bon con ele. Pa esun cu ta un tiki vegetariano of full tiki? vegetariano. Bo ta tiki of bo ta? Ami ta hopi. Gruyère, un keshi gruyère. Oh. Onder andere, porque tin mas keshi, no? Pero m'a trece awe m'a trece e reblochon. Reblochon tambe ta un keshi reblochon, ta bin di Francia. Okay. Nos ta puramente frances. Sí, sí, De esta manera nos c'est 14 une, juillet exactement, fiesta oui. cu ta bini. C'est une soirée française, totalement. Oui. Oh, wat is zaak? A manera bo ripara cabe ta hole fuerte. Yes. Mi sa cu Anyway. bos no por holele, pero yes. Ah, oh, Ok, bom. Laat me baixo un tiki. Ah, bon. Sim, Aí, papi, né, ah, ah, ok, Yeah. toma over. Well, oké. Wel, mientras cu Leo ta bezig ta basha e glas. Mi no sa si Erik bo tin eigenlijk pa nos recapitula eigenlijk ban bisa. Eigenlijk si nos wak bon e mentalidad awor cu nan cu nos studiantenan tin, nos ta tin diferente aspecto na e forma cu awor cu nan e prestatie di nos studiantenan ta worden miti. E no ta solamente ban bisa cu nan por ta worden gepamper na cas of tambe door di docentenan, pero tambe ban bisa full e sistema di educacion eigenlijk awor cu nan te pone cu e no ta sluit aan. Mi no sa si bo kier manera añadi algo of si mi a bisa algo cu no ta klopt. No, sí, no, ajá. Sí, Dus mi no sa si bo kier voeg toe algo. Sigur, sigur. Con Mi ta nos lo por contento. los esaki op, ora? Nos Kico ta e solucion? Nos structura mester cambia. Onderwijs a cuminsa a hiba of ta hibando un bida di un bubble completamente no realistico, digamos bisa, no realista. E produ nos, con bisa, digamos bisa, nos producto di onderwijs, da personanan, hobennan, cu tin di bay drenta den e mercado laboral. One way or the other, one level or the other, nan mester drenta mercado laboral. Nos ta produciendo nan. E mercado laboral ta nos mercado. Ta increibel, pero lo cos cu ta tolera, por ehempel, na scol, no sa cu no ta tolera afo. Un simpel cos. E cuenta di telefon, cu tin un crisis, cu tin un pandemia na rond mundo. E mucho aki, bo mira nan tambe cu tur sinta manera adicto cu e telefon e nan mirando e problemanan grandi cu esaki ta ocasiona, cu ya cientificamente awor proba caba cu dor di e passive con ta bisa receiving, nan ta ricibi hopi passive e beeldennan y e sonidonan na mente ta cuminsa bira floho. Dus pa ora e mucha caba di hasi, laga bisa un wak un ora su programanan, su gaming, su cosnan, e bay traha huiswerk, e ta sumamente dificil pasobra el a pone su brains den un estado neutral casi. Dus kico ta e solucion awor, segun bo? Ta un tiki mas sincero cu nos educacion. Uno, si e telefon no sa caba, e ta strob'e mucha, na mon di papia, tuma medidanan severo. Ata Japon a haci'e, Japon ta haci'e, China tambe, segun cierto parti ta haci'e, elimina e telefon e prome añanan di scol. Di manera cu no ta acostumbra, no ta acostumbra di aki e mucha no por cana sin un telefon. Ok, esey ta un. Dos, no tin suficiente na capacidad aki na Aruba. Tin mas hopi onderwijskundige na Aruba. Su hendenan cu ta inteligente y cu mester pull nos, cu mester ranca nos sistema, nan mester ta pionero, nan mester na cabes di un sistema di educacion cu ta solo pa Aruba por haya e educacion cu e tin mester. Nos no por sigui tuma cos di Hulanda, pasobra Hulanda ta so ver, so anders. E no ta sirbi nos. Ma un ehempel di economia, Wa- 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 Mi ta parcialmente mi ta eens komen. Pero parcialmente mi ta puntra mi mes, anto con ta ah, santé. Santé. Salud. Eh, santé, salud. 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 Hopi bon. Ami kier djis mustra un tiki wak esaki di e color e ta Scur, no? Si, e ta un tiki. E ta bindo di Cabernet Sauvignon. Cabernet Sauvignon 50 60%, anto e Merlot tambe. Ta hopi scur. Pero awor con ami tin awor un pregunta. Ki ta e solushon? Bo no ta bo no ta bira mucho manera uh, um, como te bisa, bo, bo no ta limita eigenlijk e, e ora e opcion ku e ora un mucha tin, por ehempel, pa bai afó. Ja, is No, bo no ta aansluiting, limitele. aansluiting. Bo no ta limitele. Nami duna un ehempel. Si bo ta duna economia, duna mi mi vak atrobe. Si bo duna economia, anto bo ta duna mi um, un continental economy, manera Hulanda tini. Mi no sa nada di small islands economy. Pasobra nunca mi no haña esei. Hulanda no ta duna esei den su curriculum pasobra Hulanda no tin ele. Um, bo ta sigur, bo ta sigur ku mi ta bai Hulanda bai studia? Explícame e diferencia toch, explícame e diferencia. Pasobra esei ta un ko, small island economy. Era e, e, e basic rules nan ta mes, ta meskos toch? Because worldwide, Bo tin e e kon bisa e IMF ku ta check tur hende me me mester usa mesun indikatornan pasobra si no bo por kompara ku otro ka bo bo mester bo mester por kompara e ora ei Exacto. kiko splika mi ora kiko ta diferencia. Mi ta bisando lo siguiente, meskos ku nos ta papia den geschiedenis. Si. Nos muchanan awor aki, mi ta kere aardrijkskunde a logra esei bastante ku e muchanan ta haña les den aardrijkskunde around di nos, den nos den nos den nos area, den nos regio. Laga e muchanan siña di nan regio kosa ku nan ta komprondé, pasobra ta e hulandesa mes ta bini ku e sistema ku het moet wel in de belevingswereld zijn van het kind. No, dat doe je echt niet veel aan, pasobra mi no ta mira el den ekonomia, mi no ta mira el den den Pero e no historia, e mi no no ta por mira e el den no por ta manera antes pasobra nos ta papiando tambe hopi di e kambionan a bin desde Status Aparte. Sí. Ami ta manera ami a bai skol akinan prome ku Status Aparte. Anto kiko amo a siña? Mi a siña dus geschiedenis di Indjan, pero tambe geschiedenis di Hulanda. Mi a siña aardrijkskunde di e region ki, pero tambe di Europa. Di Merka hopi. Anto ora mi a bai Hulanda, mi tabata, mi rapportcijfers tabata negen en tienen. Ook voor rekenen. Anto nunca m'a comprende, ora m'a bai bek, anto m'a bin cu mi yu, ante m'a wak kico nan ta duna, um, sa ki ta un tiki funny si, paso dat momento e mester a siña den vierde klas, uh, lagere school, toon. Anto no toon di muziek, pero toon manera je dikke teen. Anto m'a bisa Solaya, mi yu, si bo ta bai Hulanda bisa ke pijn na mi dikke toon, nan ta hari bo. Pero mi no sa dikon nan ta siña muchanan ei. Despues mi haya sa ku ta un stencil ku nan a kopia di un buki di oud-koloniale tijd. Anto nan ta ta siña e muchanan ei. Dus, pero ami, promé ku sa, ami ta ègt, mi ta ta vooruitlopend, mi ta ta e mihó, pasobra mi a bai, mi a splika bo, mi a bai de helft di vierde klas nos a mura pa Hulanda, dus mi a drenta vierde klas einan. Anto mi tabata dus ku negen en tienen op mijn eindrapport. E tempo, e tempo e rekenen tambe na Aruba, tabata mihó ku Hulanda. Exactamente, No, si. pero mi no ta papiando di rekenen so, mi tabata papiando di geschiedenis, aardrijkskunde, hasta mi haya, mi haya, nos no, nan no ta yama e biologie, Pero mi haya beginsel biologie na Aruba. Ma bai, mi mester a bin ku mi buki pa tres ta bisa, ah no, nos no haya esei ainda. Ma, ma siña di bacteria, di virussen, kaba, vierde klas. Anto nan no haya ainda. Dus, p'esei mi ta bisa, pero tòg mi kier splika, si abo ta bisa, oké, nos mester focus mas akinan, Pero bo ta limitá den un forma, sí, tòg e posibilidat. Ja, mi no ta, mi no ta di acuerdo ku bo ku esei, pasobra mi ami tambe haya um, haya, mi haya zowel um, no gaña, mi haya zowel, mi haya hulandes hopi, i mi tambe haya un tiki over di, mi tambe haya region, mi tambe haya ko, pero mi prefer pa mi natuurkunde, mi no por a ègt um, um, ban bisa grasp concepts paso e ta asina leu di mi belevingswereld. Ora ku bo papia un dinamo, anto ami no ta kore bais, ami no ta, Pero bo sa? kiko, kiko bo no ta eens pasobra mi no ta Anto, no, papiando di. dus ban bisa ora ei um, den e sentido ku um, ami ta ta mis e, e connection ku mi belevingswereld. No, pero ami, ami, wak, mi, nos ta schil dies aña den, den, Sí. ami ta prome ku, mi, mi ta bisa, ma haya geschiedenis di akinan, ma haya di dus, dus Indjan, tur e kosnan di akinan, i ma haya, dus ma haya plus plus onderwijs. Dus mi ta sa algo di Hulanda, di Europa, i eigenlijk di akinan. Dus esei mi, mi no ta komprende dikon esei a kambia. I p'esei mi ta wonder si abo ta bisa nos ta hasi solamente mas pa ku stof regional. Nos precies bij stop. Nos ta, Sí, nos no nos ta tin limitá, ku toch? No, pero wak, stop, wak, nos ta loke, loke bin ami ta, overtime, sí, shora. loke ami ta kere ku Erik te, eh, ik meen ta, ku small en, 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 hoe heet dat, eh, SIDS, hè, small eh, islands and development states, ku em, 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 su, pa, su, su, su vak, economie, Mester bin mas ku small and medium enterprises. Esei nos tin. Na Hulanda ta big enterprises, large, very large. Ke men, bo mester bai wak, focus mas kon bo por hasi bo wak ekonomie. Un tiki mas. Aha, esei ta mi point. Un tiki mas. Local, local situation. Si, un tiki mas. Manera ku e tabata eigenlijk. Yeah, maybe. Sí. Pero oké. Sí. Pa último, in ieder geval, e peticion na hende, tur hende ku ta involved den onderwijs, mayor, edukashon, politiko, tur hende, please tuma e koki un tiki mas na serio, pasobra nos muchanan no tin, nan nivel ta hopi abou aki, e hulandes ta na werki, dus daar komen we ook niet ver mee pa nos mesun muchanan. Ok, laga nos kaba kesei. Esei ta Ok, un bon, ban, ban, bon tene. No, message. si boso tin comments Mensahe. riba esaki, laga nos sa, por ta ora nos por hasi bani un, un vervolg of algo asina. Um, tune in otro siman. Otro siman nos tin un special edition, specialmente pa Leo. Nos tin un wind down edition di Cachó Spierto, unda Leo ta bai splika nos hopi mas di biña y nos tin, nos ta bai tin tambe un special Invitado. guest e ora ei. Correcto. Um, mi no sa si boso ke añadi es algo na esaki. No, nos ta Nos ta overtime, super hè? overtime e Oké, ora bon. ei. Masha danki, Eric. Masha danki Masha pa danki. bini. Masha danki pa Pasa boso un invitacion. Hopi bon bon nochi. splikashon. Oké. Oké, bye. Ayo.